Aṭas i ttwaketben deg wawal Ṛebbi ɣef yiles. Ma thelkem, truḥem ɣer ṭṭbib, imkun ad ken-yessuter ad tessufɣem iles, dɣa ad iẓer s yiles ma tṣeḥḥam neɣ ma thelkem. Ma yella iles d awraɣ, lemɛayda tehlek. Akka-gni i yettmeyyiz Ṛebbi imeslayen i d-iffɣen deg uqemmuc-nneɣ, ayen i neqqar s yiles-nneɣ. Acḥal d abrid, tameslayt-nneɣ tesban-d ddnub ilan deg ulawen-nneɣ, akken i ttwakteb deg Inǧil. S imeslayen-ik ad tuzekkiḍ, s imeslayen-ik ad iɣli fell-ak uḥkam. Ataya ayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi ɣef yiles. Iles d amecṭuḥ gar lejraḥ, yessemɣar iman-is ɣef leḥwayeǧ timeqqranin. Ẓret akken tezmer times tamecṭuḥt ad tecɛel tizgi tameqqrant. Ula d iles d times. D ddunit lbaṭel gar lejwaḥ-nneɣ, d iles i yessamsen akk i lǧetta. Icɛel tikli n tudert imi yecɛel iman-is deg lǧehnama. Iles ula yiwen bunadem ur yezmir ad t-iseḥret. D ccer ur tezmirem ara ad tqerɛem. Yeččur d ssem ineqqen. Yis nettbarek Sidi Ṛebbi, Baba-tneɣ, yis nettneɛɛal imdanen yettwaxelqen ɣer ṣṣifa Ṛebbi. Seg yiwen imi tteffɣen-d lbaraka d nneɛlat. Ur yessefk ara, ay aytmaten, ad yili wakka. Lɛinṣer ɛni yessureg-d seg yiwen imi aman iẓidanen d waman irẓagen? Lukan tesɛam izem deg uxxam-nwen, ur yettɛeṭṭil ara ad ken-iɣleb. Alaxaṭer yewɛer, ula d iles yewɛer ad aɣ-iɣleb ma yella ur t-neqqen ara. Iles yettemcabi ɣer times, kunwi izedɣen deg tmurt Igawawen, tessnem ifetyuj izmer ad yecɛel tizgi merra. Deg dqiqa, kulci ad yerɣ, ad yuɣal d axrab. Iles yesɛa tazmert am times iceɛlen, ad issenger bab-is, ad issenger lɛerḍ deg wiyeḍ diɣen. Iles ad issufeɣ yiwen wawal amecṭuḥ, dɣa deg taswiɛt ad tili lmusiba tameqqrant. Dɣa iles yettemcabi ɣer ssem. Win yettwaqqsen s wuzrem neɣ s tiɣidemt, izmer ad immet, akka-gni i d-yenna Ṛebbi, tarwiḥt idenben ad temmet. Ma yella nettaǧǧa-s i Cciṭan ad yeḥkem ɣef yiles-nneɣ, ila lxuf fell-aɣ. Ilaq ad nedɛu Ṛebbi s Sidna Dawed i d-yennan: "A Sidi Ṛebbi, uqem aɛessas i yimi-w, ɛass tewwurt icenfiren-iw." Ṛebbi iqqar-aɣ deg wawal-is am akken tikwal iles deg wid i t-ittaggaden ittel. Cciṭan izmer ad icekkel ilsawen-nneɣ i wakken ad nini ḥaca ayen yebɣa netta. Sidna Ɛisa yebɣa ad ken-yesserreḥ i wakken ad tcehdem tidet. Yenna-d: "Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen." Neḥwaǧ merra ad nuɣal d iḥerriyen seg ddnub i aɣ-icekklen, ittellen ilsawen-nneɣ d ulawen-nneɣ, i aɣ-ittarran d aklan i ddnub. Deg ddunit-agi, ttwakabren wid iweɛren. Ttwakabren medden alaxaṭer ḥesben-ten ḥercen. Ma d wid isehlen, iḥlawen, ttuḥeqren alaxaṭer at ddunit qqaren ur ẓewren ara. Ma d Ṛebbi, isemma-yasen d iseɛdiyen wid isehlen, iḥlawen, wid ittaɣen awal Ṛebbi s wul. Ṛebbi yumer-aɣ ad nḥemmel iɛdawen-nneɣ, ad nedɛu s lxir wid i aɣ-iṭurrun. Sidna Ɛisa yenna-d: "Ḥefḍet seg-i, imi nekkini sehleɣ, unzeɣ deg wul, ad tafem rreḥma i terwiḥin-nwen." Yettwakteb: "Ṛṛuḥ isehlen, ihennan, yeswa ssuma tameqqrant zdat Ṛebbi." 31 sna ayagi, ila yiwen urgaz yuɣalen d ameḥbus deg lgerra. Yenna-d: "Sɛiɣ rebɛa n warraw-iw, daymi ur iyi-nɣan ara, lameɛna rran-iyi deg lḥebs. Qqimeɣ dinna 9 chur, ḍeɛfeɣ mliḥ, ččureɣ d ididdiyen, mu ur icaḍ ara lqut, yerreẓ iɣil-iw, lameɛna ǧǧan-t ur t-dawan ara, ɛetbeɣ swaswa." Iwweḍ-d lweqt n lmulud n Sidna Ɛisa, yeɛni Noël. Dinna deg lḥebs ttɛeddayen wussan mebla ma neɛqel lxilaf. Ihi mi d-ceggɛen fell-i yiwen wass, ruḥeɣ lkamandan, wehmeɣ, ugadeɣ cwiya ayen ara yeḍrun. Ufiɣ lkamandan-nni yeqqim zdat ṭṭabla yeččuren d lqut lɛali itett. Imi kecmeɣ, ur yenṭeq, lameɛna yeqqim itett ssaɛa, ur iḥerrek ara deg lkursi ɣef i yeqqim. Nekkini beddeɣ ttɛassaɣ-t. Taɛebbuḍt-iw tettɛeggiḍ imi lluẓeɣ, iqejjaren-iw ulwan imi qqimeɣ deg ccer. Ixdem-iyi akka lkamandan i wakken ad ṭṭemɛeɣ deg-s. Issen-iyi ttagadeɣ Ṛebbi. Acḥal d abrid Heddreɣ-asen i yimeḥbas nniḍen ɣef laman i sɛiɣ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma d lkumandan-nni ur yumin ara s Ṛebbi, daymi i yi-ijerreb akkenni. Ikcem-d aqeddac s lqahwa d leḥlawat, isers-iten zdat lkumandan. Akken yeswa, yečča kra, imuqel ɣur-i, yenna-yi-d: "Tameṭṭut-ik tessen ad tuqem leḥlawat ay argaz." Nekkini ur fhimeɣ ara mliḥ acu ɣef i yi-d-yenna akka. Dɣa yerna: "7 cchur ayagi tameṭṭut-ik tceggeɛ-ak akuli mkul ccher. Deg-s illa leḥlawat iɛejben swaswa, tameṭṭut-ik tessen ad tnawel." Ur ssineɣ amek ara ṭṭfeɣ aqemmuc-iw. Ssneɣ at uxxam-iw xuṣṣen, ur sen-ikfi wara lqut. Ihi, iwakken ad iyi-ceggɛen akuli, ttɣiman deg ccer iman-nsen. Imiren iǧerreb-iyi cciṭan: "Wah ay argaz, ɛni ad tqebleḍ imeslayen-agi? Kker wwet-it." Ma d nekk, akken i bɣiɣ ad xedmeɣ. Netta itetten lqut i sen-ilaqen i warraw-iw msakit. Netta yerwan iṣeḥḥan, bɣiɣ swaswa ad t-regmeɣ, ad t-ṣubbeɣ, ad t-wwteɣ. Lameɛna tikkelt nniḍen ṭṭfeɣ aqemmuc-iw, ṭalbeɣ-as i Ṛebbi ad ikkes lɣucc-nni i yellan deg wul-iw. S leɛqel iserreḥ-iyi, irra-yi ɣer yimeḥbas nniḍen. Dɣa tɛedda lgerra, ttuserrḥeɣ. Yiwen wass, ruḥeɣ s axxam n lkumandan-nni. Nniɣ-as: "Ɛni ur tecfiḍ ara fell-i? Aql-i lliɣ d ameḥbus-nni 175. Tecfiḍ ɣef ass-nni lficṭa? Ass-nni mi beddeɣ zdat-k, teččiḍ leḥlawat i sen-ilaqen i warraw-iw?" Lkumandan-nni yebda yettergigi s lxuf. "Ɛni tusiḍ-d ad yi-d-terreḍ ttɛar?" i yi-d-yenna. "Anɛam," i s-ǧawbeɣ. Dɣa ssufɣeɣ lgaṭu, ssutreɣ-as i tmeṭṭut-is ad aɣ-d-tuqem lqahwa. Tlata yid-neɣ neqqim, nečča, neswa, jmiɛ. "Smeḥ fell-i ay gma, ḍelmeɣ," i d-yenna lkumandan. "Ɛni tzemreḍ ad yi-teɛfuḍ? Amek tzemreḍ ad yi-terreḍ lxir akkagni?" "Smeḥeɣ-ak s yisem n Lmasiḥ," i s-nniɣ. "Deg lweqt-nni imi i tettɛettibeḍ, ɛfiɣ-ak. Tura ayen iɛeddan, iɛedda. Ad t-nettu. Mmekti kan ɣef wayen i yellan zdat-k." Yettwakteb deg wawal Ṛebbi: "Ɣef wayagi ay tettusawlem, alaxaṭer ula d Lmasiḥ yeɛteb fell-awen, yeǧǧa-yawen lmital iwakken ara tettebɛem lǧerra-s. Netta ur ixdem ara maḍi ddnub, deg uqemmuc-is ur illi ara maḍi ddɣel. Netta mi t-regmen ur irri ara maḍi rregmat, mi t-ttɛettben ur issagud ara maḍi, lameɛna isellem iman-is ɣer win iḥekmen s lḥeqq." D tidet, ameḥbus-nni yeǧǧa-yaɣ lmital lɛali. Akken i d-yenna Sidna Ɛisa: "D iseɛdiyen wid isehlen iḥlawen, alaxaṭer ad werten lqaɛa." Ad seknen i medden lmaḥiba, ssehla d lḥanna n Ṛebbi i wid ur t-nuklal ara. D iseɛdiyen wid isehlen iḥlawen, alaxaṭer ad werten lqaɛa. Lameɛna Ṛebbi ikreh iles ittskiddiben, d aqemmuc iqebḥen.